An dass Die d'Politik. Hausarbeit gerecht verteilt, alles andere ein Hohn. 100 Joer internationale Fraendag 2011, grad esou aktuell wéi 1911. Dat ass de Motto, wou 16 Organisatiounen geholl hunn, fir dëse Rassemblement fir opzeruffen. 1911 waren d'Aarbechterfraen, wou den internationale Fraendag an d'Liewe geruff hunn. Et war villes ze verbesseren un hirer Situatioun. Si hunn d'Wahlrecht gefuerdert. Si hunn op hir zivil Rechter gedrängt. Si wollten Zougang zu Aarbechtsplazen, wou anstänneg bezuelt waren a wou se ënner korrekte Bedéngunge konnte Sue verdéngen. An si waren och géint d'Militariséierung an de Krich. Haut op den Dag virun 100 Joer sinn zu Berlin, zu Wien an zu Kopenhagen méi wéi 30.000 Leit, Fraen a Männer, dofir op d'Strooss gaangen. 1929 huet de Foyer de la Femme, wat spéider d'Femmes Socialistes waren, ënner der Madame Clément-Bessling den internationale Fraendag op Lëtzebuerg geholl. Am Tageblatt-Artikel hoffen si op eng imposante Kundgebung an der Maison du Peuple vun Esch. Si wiere bestëmmt frou fir eis haut hei ze gesinn, well ech fannen dat heiten ass och imposant. Zënterhier gëtt den 8 Mäerz hei gefeiert, ausser wärend dem Zweete Weltkrich. Vun Enn de sechzeger Joren bis ufanks de nonzeger Joren ass vill geschitt, ware vill Maniffen. Dat Privat ass politesch ginn. D'Diskriminatioun vun der bestueter Fra ass 1972, 74 endlech op en Enn gaangen. Den Zougang zu Beruff an Aarbecht gouf verbessert an un der Gläichstellung am Beruffsliewen gouf geschafft. Et gouf e Gesetz iwwer Verhütung an Ofdreiwung. Kannerbetreiung gouf agefouert, spéider Baby Years an de Congé parental. Gewalt géint Fraen ass thematiséiert an an Ugrëff geholl ginn. Fraepolitik ass regierungsfäeg ginn, de Gender Mainstreaming ass agezunn. Fraepolitik gétt och um kommunale Plang ëmmer méi seriö geholl. An d'Gläichstellung ass an eiser Verfassung verankert. 100 Joer, dat ass sécher Grond fir ze feieren, frou ze sinn iwwer dat, wat erreecht gouf, fir wat Fraen zënter 4 Generatiounen kämpfen a streiden. Dat ass och fir ze ënnersträichen, datt Gläichstellung béid Geschlechter eppes ugeet, datt béid Geschlechter dovunner profitéieren. Et ass awer och en Ulass, fir eis Revendicatiounen vun haut virzedroen an un déi politesch an ökonomesch verantwortlech Männer a Fraen vum Land ze riichten. An last but not least och fir selwer weider mat ze schaffen, datt dës Revendicatiounen ëmgesat ginn a Wierklechkeet ginn. Dofir mengen ech, Maache mir de Mond op a soen, wat mir ze soen hunn. Dofir huele mir, dofir huele mir, dofir huele mir eis Responsabilitéit als Wielerinnen eescht. Dofir engagéiere mir eis och selwer an der Politik. An dofir weise mir eis solidaresch mat deenen, wou eis brauchen. Ja weiter, weiter geht er, weiter geht er, der Kampf. 100 Joer internationale Fraendag heescht 100 Joer Asaz fir Gläichbehandlung. Scho fréi hunn d'Fraen an de Gewerkschaften hiert Recht op Aarbecht an hir Rechter op der Aarbechtsplaz gefuerdert. Lues a lues hu se déi Rechter vum Legislateur zougesprach kritt. Mee wéi mer hu misse feststellen, ass et wouer, datt Recht hunn a Recht kréien zweeërlee Saache sinn. Gläichstellung tëschent Mann a Fra war an ass och nach haut ëmmer en Thema, well och no 100 Joer nach ëmmer keng Gläichstellung hunn. Frae verdingen oft manner, schaffen à temps partiel. Dat ass e Problem, wa se den Haaptverdinger vun der Famill sinn, zum Beispill wa se monoparental sinn. Vu Femmes en détresse, wat d'Gesetz zur häuslecher Gewalt ugeet. Mir fuerderen eng direkt Ëmsetzung vun de proposéierte Gesetzesännerung am Gesetz vun 2003 an ausserdeem fuerdere mir eng Kontaktspär tëschent der gewalttäteger Persoun an de Kanner, déi am Haushalt liewen, well d'Kanner sinn déi vergiessen Opfer vun der häuslecher Gewalt. Mir wëssen, dass oft d'Fraen zwar an éischter Front derbäi sinn, wann et drëms geet, d'Regimer ze kämpfen an ze stierzen, dass si awer duerno oft vergiess an hir Fuerderungen ënnert den Dësch falen. Duerch eis onageschränkte Solidaritéit mat hinnen an hire Fuerderunge kënne mer duerzou bäidroen, datt dat verhënnert gëtt. Solidaritéit mat de Fraen aus der arabescher Welt. D'Frae verdingen 12 Prozent manner wéi d'Männer an eisem räiche Lëtzebuerg an hir Léin, déi leien trotz de selwechte Qualifikatioune vill méi déif. D'Frae sinn och a Führungspositiounen net am Sënn wéi d'Männer vertrueden, mat just 3 Prozent an de féierende Gremie vun de Verwaltungsréit. Kapital und Ressourcen, die Hälfte der Macht, das gehört uns, das bekommen wir. 50 Prozent vun eiser Bevëlkerung si Fraen. An der Lëtzebuerger Regierung an am Parlament läit de Fraenundeel awer just bei 27 beziehungsweis 20 Prozent. D'Femmes Socialistes sinn iwwerzeegt, datt eng ausgewuege Participatioun vu Fraen a Männer u politeschen Decisiounen eng wichteg Viraussetzung fir eng representativ Demokratie. Eng allgemeng Reform vun de Renten ass an eisen Aen dréngend noutwendeg. Dës Reform muss zu enger Individualiséierung vun de Rentenuspréch féieren. Ech wëll just nach ervirsträichen, dass dëst déi éischt ëffentlech Kundgebung vum internationale Fraendag ass, wou de Conseil national des femmes mat derbäi ass. Ech mengen, déi Tatsaach, dass déi, dee ganze Spektrum vun Organisatiounen, 12 vun alle politesche Boren, dass déi all hei stinn, dat seet aus, dass grad d'Rechter vun de Fraen eben och nach 2011 net erreecht sinn an dass d'Fraen vun alle politesche Boren net méi bereet sinn nozekucken a sech wieren, all zesummen a méi staark si wéi jee virdrun. Mir kämpfen am Moment fir ee Pabeier, deen dohiwwer läit an dee mer gären hätten, esou wéi mir eis et virstellen. Dat heescht, datt d'Fraen e Choix kënne maachen, e fräie Choix, wou si decidéieren, wéi hiert Liewen ausgesäit. Mir mengen, datt dat total normal ass an näischt Aussergewéinleches. Eis Fuerderung ass, Mammerent weider ab dem 60. Liewesjoer an net eréischt mat 65. Sinn der Usiicht, dass et noutwenneg ass, dass d'Fraen a Männer am Kampf fir Gläichberechtegkeet a gesellschaftleche Fortschrëtt solidaresch handelen an zum Beispill an der Praxis gläiche Loun fir gläich Aarbecht duerchsetzen. Well eng wierklech Léisung vun der Fraefro wäert nëmme méiglech sinn, wann déi materiell an déi sozial Wuerzele vun der Ongläichheet besäitegt ginn. A mer musse feststellen, datt stereotyp Geschlechterbiller an de Medien an am öffentleche Liewen ëmmer nach den noutwendegen Mentalitéitswandel carrément ausbremsen. Mir wëllen e Fraebild, wat der Vielfalt vun der weiblecher Liewensrealitéit entsprécht an wat d'Leeschtunge vun de Fraen unerkennt. Mir fuerderen am Kader vun der Reform vum Avortementsgesetz, dass d'Fra d'gesetzlecht Recht op en Interruption volontaire de grossesse huet innerhalb vun enger bestëmmtener Frist. Mir si géint eng Indikatiounsléisung, mir si fir eng Fristeléisung, déi méi Rechter schaaft. Mir si fir eng héichwäerteg Berodung am Virfeld, wann eng Fra dat wëll. Mir soen Nee zur zweeter obligatorescher Consultatioun. Also Europa Donna revendiquéiert, dass all Fra, och wann se laang krank ass, meescht no Broschtkriibs, dass d'Recht huet, nees an d'Beruffsliewen zréckzegoen, an zwar dat och, och wann et länger wéi 52 Woche sinn.